الله أكبر، الله أكبر. Цинги цо кӀиго рагӀи гьаб конкурсалъулги абила. Гьаб конкурс нужда бихьулеб буха, машинаги буго, цинги хӀадурлъулел гӀадамалги ратила, машина бачӀараса цӀикӀкӀунги ратила хӀадурлъулел гӀадамал, цинги нужеца нужехъа бажаруларин абун, тӀехь цӀаличӀого тоге. Щиб лъалеб, Аллагьас бищунго цӀакъ бахъарасе, бищунго мустахӀикъасе ккезе бегьула. Цинги гьеб машина босизеги гьанже Аллагьасда лъалаха дида букӀараб ургъел, цинги гӀарац бакӀарулагун, щоларогун, цинги гӀемер проблемаги рукӀана гьелъул. Гьелъ жеги бокьарав чиясе рес буго гьеб конкурсалда жаниб гӀахьаллъи гьабизе спонсорлъиялдалъунги. Щайгурелъул жеги второе местоялъе буго 100 000 гъурущ, третье местоялъе буго, нужеца кьечӀонани кьелин абурал гӀадамалги руго, амма нужги бокьун гӀахьаллъизе. Нужги гӀахьаллъе, цинги гъоб ящик лъезе дида абизе кӀочон тана МухӀаммадидаха, яги дида аскӀоре рачӀун бегьула, яги завхозасда аскӀоре, Дибирисул МухӀаммадида аскӀоре рачӀун бегьула, гьеб жоялъе нужецаго кӀвараб жо нужецаги кьезе бегьула гьеб конкурсалъе. Цинги жеги гӀезегӀан жо буго, призалги, подаркабиги дора нужда хъван бихьула. Цинги гьалдалъун нилъеца телаха. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.